Merhaba arkadaşlar. Ben Deniz bu Sergazat'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün dünyanın en tehlikeli 15 köpek türü Alfa'nın dünyasından Alfa'nın dünyası kanalda abone olabilir. Ben şu an gözün üzerinde abone oldum, hatta zil imgesine kanala abone olup en güzel videolar, en onları 15'leri görebiliriz. Bugün dünyanın en tehlikeli 15 köpek türünü inceleyeceğim. 6 dakikalık bir video. Hemen başlayalım. Güzel. Alfa'nın dünyası sunar diyor. Dandara dandara. Edilgen 15 köpek türü. Boy arabiyol. Ağırlık 50-100 kg. Yükseklik 60-70. Sana çene kuvveti 150 kg. Hani 150 kilo şey çıkan. Orijini yine Afrika olan bir iri bir mastif köpek türüdür. Evleri aslan, sırtlan ve diğer yerdeki kedilerin amacıyla Danoan. Danoa burada abartı, mesela 225 kilo. Abartı. Danoan var benim çünkü. Adı Jack. Danimarkalı kelimesini alan Danoa, domuz avından kullanılmak üzere Almanya'nın 400 yıl önce geliştirilmiş bir köpek türüdür. Alman Mastif ya da Danimarka av köpeği olarak da bilinir. Canına yakın sabine bağlı atılgan çevik hayvanlar olan Danoa. Akitano. Bu da alan 150 kilo ne? Bu 300 kilo çeker. Akitano'yu da besledim ben. Yabanın dalan, yüksek olan, spinal üzerinde olan. Boxer. Almayı düşündüğüm bir köpek. Doğası geri agresif bir tür. Almayı düşünüyorum Boxer'ı. Sevdiğim bir köpek türü çünkü. Boxer. Kurt köpeği, ağırlık 30-45 kg, yükseklik 50-65 ve çene kuvveti 200 kg. Kurt köpeği ya Alfa'nın dünyasını da atmak istemiyorum da Alfa'nın dünyasının sahibini bilmiyorum. Hani kanal sahibini bilmiyorum. Oradan ben bir haber ararım. Yani kurt köpeği ama çoban köpeği değil. Wolf Hybrid diye geçer. O yüzden. Yanlış bulmuşsun yani. Yani şu fotoğraf yanlış. Dın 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 dın. Bir de öbür videolarda facecam gelebilir. Dın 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 dın. Çok minik bir köpek. Çocuğa türü köpeklerin ne kadar soğuk etraflarını agresif saldırgan mikrobu olanlar istiyoruz. Sahipleri tarafından çok önemli bir şekilde yetiştirmeye gerekmeyen orijinin için olan 20 kilo aile sahibi olan çocuklar Shang-Chi'nin kuyamayan kabarakasından Doberman Pinscher. Doberman! Bunu zaten biliyorsunuz. Tamamına geçiyorum. Sibirya Kurt Husky. Bunu da biliyorsunuz. Bunu da biraz ilerleteyim. Tibet Mastifi. Kökeni Tibet olan çok iri bir göçtüğü köpek türüdür. Boynunda aslan yerlisi benzeri bir yerli vardır. Diğer Mısır tarihi boyunca savaş köpeği, bekçi köpeği olarak kullanılmaya girmesi çok nadir bulunan köpek türü. 1 milyon dolar bulunan değeriyle dünyanın en pahalı köpeği olan sahiptir. Bunun Chinese, Red Chinese'ları çok pahalı. Alaska kurdu. Biliyorsunuz. Bunu geçeceğim. Hot Rider. Bunu da biliyorsun. Bunu da bilelim. Şöyle son 3'e geleyim. Aman çoban köpeği. Orijinal Almanya olan türü 35 kere aralığına da akıllı kendini gören etrafıyla kadar korkusuz falan bir tür. Polis çıkarılan K9 birimleri kullanılmak için özel olarak yaratılır. Eğer doğru bir şekilde sosyalleştirilmesi ve eğitilmesi yasadıkları aile bölgelerine aşırı Kangal. Aha. İlk 3'e geldik. 3. sırada Kangal var.
Hemen okuyayım. Kangal. Ağırlık 58 kilo. Kilogram. Yükseklik 79 santim. Çene kuvveti 335 kilogram. Çekebiliyor yani. Benim de var yani Bulut. Kangalım. Has kangal. Samsun'muş ilk adı. Pitbull. Acaba bire ne koyacaklar? Acaba bire ne koyacak? Çok şaşıracağım. Bir de bize troll geçiyormuş, şey koyuyormuş. Telefon koyamazsın, size bir dakika geçeceğim diye. Kavga çoban gibi, kar çoban gibi. Tam iri bir şey de. Bende de var bundan. Hayvan gibi bir köpek ya. Bu kavga çoban köpeğine hayranım ben. Alacağım bir tane. Adam arkasında kayboluyor. İyiymiş lan. Alfa'nın dünyası sundu. Arkadaşlar videomu izlediğiniz ve sabırla izlediğiniz için beni teşekkür ederim. Video orijinalinde Alfa'nın dünyası kanalından bulabilirsiniz. Abone olun. Abone olun da. Böyle güzel videoları var. Güzel videoları var. Yani abone alırsınız. Evet benim adım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.